PNTL identifika Zulívio Pinto ne'ebé alegadamente utiliza arma ilegál. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Polísia Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, kinta ne'e halo identifikasaun ba Zulívio Pinto ne'ebé alegadamente utiliza arma ho ilegalmente. Iha prosesu identifikasaun ne'e, Zulívio fó deklarasaun katak arma ne'ebé nia kaer ne'e iha Bali, Indonézia, bainhira Zulívio ho nia família pasa férias ho família iha Bali. Zulívio esplika, kilat ne'e la'ós kilat orijinál, maibé kilat masa ne'ebé nia foti iha mall ida iha Bali hodi hasai foto. Ha'u-nia prezensa ne'e, kona-ba informasaun ne'ebé mak ema espalla i halo para atu ne'e ha'u estraga ha'u-nia naran, liuhusi situasaun hirak ne'e hotu ne'ebé foto ne'ebé mak sira tau to'o lori ha'u mai ne'e, foto ne'e iha Bali. Iha Bali, iha Lippo Mall ne'ebá. Ne'ebé sé mak kona halo viajen ba iha Bali kona ba Lippo Mall ne'e mak hanesan la'o ba hola sasán ruma, entaun ema sempre tama ba tiru. I kilat ne'ebé mak ha'u be, ha'u utiliza ne'e la'ós kilat be, la'ós kilat tebes, kilat ne'e musan masa. Ne'e husi ba hanesan ema sé mak ba viajen ba iha Bali beik ne'e ema sempre hatene fatin. Ne'ebé ha'u atu fó informasaun tenke kle'an, labele fó informasaun falsa. Tanba ha'u mós hanesan joven, i ha'u mós hakarak kontribui hotu ba rai ida-ne'e, ne'e mak ha'u mai ne'e para lori fó informasaun para loos sasán sira hotu. Ha'u husu ba média, fó informasaun karik, fó informasaun ne'ebé mak loos tanba ho situasaun hirak ne'e loos yang ita trauma. Ema agora daudaun ema tiru tun, tiru sa'e sira kaer, aproveita ne'e atu hanoin atu halo sasán sira hotu mak ha'u mós sente ladún di'ak ha'u mai fó deklarasaun loloos. Zulívio Pinto ho família halo viajen ba Bali, Indonézia, iha loron 19 fulan Novembru tinan 2024 hodi pasa férias Natál ho família. João Carlos, GMN.